Morning. Morning. So yuh name mi so. Anyways, yuh nuh know nobody round yah name Joe? Wah yuh a ask mi bout man fah? Mi nuh know bout nobody. Right now, my man mi deh yah so a wait pon, come on, gi him some lick. Wah yuh problem? Mi just a tell yuh wah mi problem. Lord God. So a yuh man a come yah so a ask mi bout? No, mi a ask if yuh see him or if yuh know nobody name. Mi nuh know nobody name no Joe. Mass Joe? Mi nuh know nobody name so. Mi never seh Mass Joe, mi seh Joe. Mi nuh know nobody name Joe. That's what I said. So find yuh way and go along weh yuh a go. Find, ask somebody else. Father God, a wah mi do inna life? Mi simply come to yuh ask yuh a question and yuh just a nyam mi so, a wah happen? As yuh can see, mi nuh inna one good mood because right now my head a chip right now, yuh know. But a nuh mi mek yuh head a chip, yuh nuh suppose fi a deal wid people so. Anybody come cross mi, deal dem so. So yuh know wah, mi go bout mi business. Yes, that's what yuh do. Cause Hello, young miss. Mi can ask yuh a question? Shoot a shot, but don't miss mi a next time. Yuh know nobody round yah name Joe? Wah? Di first ting yuh go wrong, not even morning. And den yuh a come ask mi if mi know Joe. Yeah, mi know nuff Joe. Mi know Box Joe, mi know Big Joe, mi know Juice Joe. Wah yuh problem wid Joe? Yuh want a Box Joe? Yuh looking for di Box Joe? No, mi a look fi somebody weh name Joe. Wah mi look like, mama? Mi look like a dictionary? Eh? Mi look like mi a walk and store people weh name Joe? Yuh come, "Hello, miss, can I ask yuh a question?" Not even good morning. Mi never come, mi never. Chat do di road, chat do di road, mama, chat do di road. 'Cause yuh see, yuh nuh grieve mi. A morning just like a mi come out here, mi tek likkle sun, and di sun gone 'cause a di bumble dem. And yuh come, "Hello, miss, can I ask yuh a question?" Not even morning. Not even morning. Mi ain't a cussing. Mi ain't a cuss, mama. Yuh mek mi ignorant now. Yuh nuh greedy. Yuh know wah, mi sorry mi did even tap. Yuh did shape so good, yuh did even. Let mi shut mi mouth. Mouth door. Bwoy. Like no sun nah shine today. Oi, hello. Sun a go shine. Yuh talk bout sun a go shine. Mi notice yuh face from di other day. How yuh look so? Come to mi face. So how yuh face look so? Oh. Anytime yuh man and yuh inna argument, mi notice seh yuh even tek yuh likkle time and yuh siddung by yuhself one away now and again and yuh nah seh nothing to mi. A wah happen to yuh man? A wah him a do to yuh again? Mi and my man good, him nah do nothing. We good like gold. A lie. So, all a di passa passa and di dis and di dat weh mi deh hear bout, yuh nuh go so? No. A just bad mind people speaking. I wonder if yuh realize a who yuh deh talk to mi bout. Di same likkle dutty foot bwoy weh yuh tell mi seh yuh deh wid how long, weh yuh love so much. And him foot nuh dutty. And mi hear seh him have woman a road wid yuh. Talk truth. Mi nuh business. Yuh nuh business if him have woman wid yuh? Mi him a come back to. Mi backside and yuh nuh sure if Bun is a must. Bun is a must. Yuh haffi get bun. And when yuh married, yuh still a get bun. Yuh didn't know dat? Yuh know seh yuh deh try stray away from weh mi deh talk bout. Bun is a must, of course. Bun deh before mi and yuh born. A nuh dat mi deh talk bout. Weh yuh deh talk bout? Yuh proud a yuh man a gi yuh bun and yuh nuh know if him a use protection. Yuh have sense fi buss it? Mi and him a use di protection. Yeah, buss it, buss it. Yuh and him a use protection? Excuse yuh, girl, yuh fi have sense. Mi is yuh biggest sister. What kinda sense mi need? No, mi is yuh biggest sister. Yuh see, Candy, alright, let mi seh something to yuh, Candy. Yuh see, your mindset and my mindset are two different mindset. Secondly, yuh haffi get bun in dis world. No matter what good yuh do, yuh a go get bun. Yuh know seh yuh a idiot. At di end a di day, a mi him a come back to a night time. A dat yuh deh talk bout? Yuh nuh understand weh mi a seh. Let mi explain and tell yuh. No, don't mind mi. Mi just A mi a talk to yuh, yuh know, mi know a who dem deh. Listen dis. Weh mi mean is dat yuh have yuh man, him a stray bird. Yuh don't know if him a use protection. Yuh nuh know if him can ketch disease and come gi yuh back. Yuh nuh know if him breed nobody out a road. If him breed nobody out a road, out a road business. Bun him wid mi. Bun him wid mi. Yuh nuh so righted. Weh yuh mean by yuh nuh so righted? Mi nah gi mi man no bun. Bun is a must. Exactly. So I will take it. Mi never tell yuh seh mi waan give him none. A who yuh, by di way? Weh yuh name? Oh, Tom. Mi nuh need fi shake yuh hand. So wah wrong wid yuh hand? Shanice. Oh, and yuh? Candy, this is Candy, mi bigger sister. She kinda dumb when she see man. Oh, so yuh from around here? Yes, a wah happen? Can get to know yuh somewhere? No. Yuh just hear mi deh talk bout mi man. Wah more yuh waan know? Mi hear, mi just a pass a while and I hear seh him a gi yuh bun. Mi nuh business. Mi put cheese pon it and get some pungent. A so she move so much. Come here. Sorry, yeah. Mi deh a so gwaan. Yuh know seh yuh a idiot? How mi a idiot? Yuh nuh memba dis a bwoy yah weh wi buck down inna di store di other day and him a spend how much money down deh and yuh man nuh have no money, yuh fool. Mi stick to him. Yuh like broke pocket man. Alright, and okay, alright. Sorry bout dat, yuh hear? Listen. But anyways, mi still have money. Jesus Christ. Huh? Yuh still want mi number? No. Mi nuh have no money. A yam mi sell a market. It's a lie. Yam mi sell a market. Alright, mi nuh waan hear. Come, wi go done. Gwaan. Yeah, see, yeah. Mi a go talk to him. Gwaan bout yuh business. Talk to him bout wah? Yeah, dat a nuh, dis nuh concern yuh. Dat a nuh yuh business. Just gwaan. Because mi see seh yuh nuh have no head pon yuh body. Mi check yuh later, yeah? Alright, later. A weh yuh live? Mi live right down di road, then I go turn left, and then I go right, and then I come over di big hill. Right, left. Right, left, big hill. Big hill. Which, di house nuh have no colour? Not really. It nuh have no colour. Okay. But AC deh pon it. So wah, everybody house have AC? No. Weh yuh gwaan? Yuh tek time gwaan. Yuh cyaan, yuh deh a see mi? Later. Yuh cyaan, yuh cyaan. She a try pull a string fi mi sister, but she fool, fool. She nuh have no sense when it come on to man weh wi tek care a woman good. Him like man weh broke and nuh have no money, man weh fight her and beat her. And when di man beat her, a dat deh time deh she seh di man love her. Yuh know dem type a woman deh weh seh if man nuh beat dem, di man nuh love dem. A so my ex did lef mi, go to a man and di man beat him go, beat him come, beat him go, him nuh have no yai right now. So all yuh hear she a chat bout, mi hear seh yuh have money. Hear mi? A talk she a talk. Oh. Right now, if yuh gi her certain amount a money, she turn idiot. 'Cause she nuh used to it. Her man nuh give her money. Okay. Dem gyal deh love tin mackerel and chicken back. Oh. Yeah. Mi like it. Yuh like it? But anyway, mi nuh waan yuh stay so like di man weh she have. Di man weh she have nuh have no sense. Dat dem man deh nuh stop gi her bun and she a idiot too. No, mi nuh gi bun. A mi sister, but mi nah tell nuh lie. All mi deh put likkle sense inna her head seh, mek sure seh yuh use condom wid yuh man. Him use condom pon mi, a mi nuh business if him waan go a road go do dis and him waan go a road go do dat deh. Wah kinda gyal dat and wah kinda relationship dat deh? Wah kinda man dat too? Eh? Yuh sure di man nuh tie him? Well, mi don't know, yuh know. Yuh sure di man But if all she deh boast, mi nuh know. Put a pin inna her picture and put it down inna di hole wid likkle bit a di man blood pon top a di picture and seh, "Stay yah." Hello. All she deh boast and deh gwaan right yah so, a maybe di man beat her. So yuh see, miss, mi nuh know if yuh come and hear di fully conversation weh mi and her did have, a true mi done hear how di man a beat her, but anytime she see mi, true she know mi stay, she nah tell mi seh di man do her nothing. But mi hear long time seh di man a beat her, but guess what? Mi nah go attack di man until it come outta fi her mouth. Because when she cyaan tek it no more, she a go come tell mi and she a go chat, 'cause she know seh mi head nuh good. Just mek mi know wah a gwaan and wi link up. Yeah, man. Mi number 876. Hold on deh nuh, hold on deh nuh, man. Yuh a move too fast, yuh know. Yuh a move too fast, yuh know, bredrin. Wah yuh seh yuh name again? Oh. So, mi never tell yuh mi name. Mi nuh know if yuh tell mi no name, yuh know. And mi never tell yuh my name, and my sister tell yuh my name. Alright. See di name weh mi gi her now, mi nuh really use dat name yet. But yuh can call mi Jerry. Oh, Jerry. Yeah, that's how mi really. So yuh a Jerry, is a work yuh a put mi pon, yuh know. And a money mi seh, yuh know, this is 2025, yuh know, mi nuh come fi lay lay, a work mi a work, yuh know, a nuh chicken mi a jerk. So yuh see, mi a go line up my sister pon yuh? Eh? Yuh haffi go pay mi, nah tell no lie. And each talk yuh talk to her, a go 200 US dat. Every time yuh want mi fi get her, fi get in touch wid yuh, yuh haffi go pay mi, mi nah lie. And mi nuh inna di Jamaican dollar ting, 'cause right now dat di money deh nuh value nothing. So yuh haffi go talk to mi straight and come straight bout dis a agreement yah. No, mi nuh mean every word weh come out yuh mouth, yuh know. Every time yuh get in touch wid mi, fi get in touch wid my sister, so my sister can, yuh know, come meet yuh. 200 US. A work mi a work. $50 US. No, man, yuh a idiot, man. Dem money deh out a style. Dem money deh nah seh nothing again. Alright. 200 US. So yuh agree? Mi nuh fully agree, but mi seh no. No, yuh haffi agree from yah so. If mi can't, cause nuff man a look mi sister, yuh know, mi can line her up pon somebody else. So weh yuh seh? Cause mi see seh yuh like her. Alright, mi agree. Alright. Mi agree. Swear. So hear yah now, no. Pinky swear, pinky swear. So hear yah now, no. Pinky swear. Pinky swear, seh it. Pinky swear. And yuh mean it seh yuh gi mi 200 US? And mi mean it seh mi a gi yuh 200 US. One time. No, man. Every time yuh link mi fi get in touch wid mi sister, 200 US. A dat deh pinky swear and yuh can't tek back yuh talkiness, mi, yuh go inna big problem. So let it go. Alright. A it dat. A it dat. Hello, miss. Can talk to yuh fi a minute? Weh yuh a look pon mi like dat? Girl, right now, mi nuh inna no mood, yuh know. Weh yuh waan talk bout? Cause something mi a think bout right yah so, yuh know, yuh not even seh hello or no, whatever. Yuh just come, "Hello, miss, mi can talk to yuh fi a minute." So yuh expect mi fi talk to yuh nice, don't? And mi inna fi mi problem, mi sister problem deh pon mi head yah now, mi a wonder wah a gwaan. Weh yuh seh, girl? Weh yuh seh? Yuh full of attitude, Siddung right yah so. Yes, come. Yeah, yeah. Siddung, siddung. Weh yuh seh? Weh yuh seh? Yuh know seh mi man a gi mi bun dough wid one girl. And mi nuh know weh fi do. Hello, hello, mi look like counselor to yuh? Mi look like guidance counselor to yuh? A who tell unu bout mi? So every time unu have unu man problem a mi unu fi come to wid it. So weh mi go do now? Because a somebody weh people can talk to. Alright, weh yuh seh? I always a hear bout yuh, so I can talk to yuh. Yeah, yeah, weh yuh seh? Yes, yeah, him a gi mi bun wid one girl. Weh yuh name? Mi nuh know weh fi do. Hmm? Weh yuh name? Tina. Tina yuh name? Yes. So who tell yuh bout mi? Mi always a hear bout yuh inna di community. That's why mi stop and talk to yuh. So mi a unu counselor? Nuh really counselor. So yuh can gi mi one likkle advice, yuh can tell mi weh fi do. Weh yuh man do? Weh yuh a do to yuh man? Mi nah do nothing. Mi do everything weh him want. So what is the problem between you and your man? Mi nuh know. Mi nuh know. Mi nuh do nothing. Everything weh him seh mi fi do, mi do it. Mi nuh know wah di problem. Him just feel like fi just get up and cheat. Mi frustrated. Mi just waan know weh fi do bout di situation. Girl, yuh can point out di girl weh him a keep wid yuh? Yuh sure seh di man a give yuh bun? Yes, him a gi mi bun. What proof yuh have? Mi hear, mi hear. And mi see him a move. Mi nuh see him wid di girl, but mi hear bout di girl and mi see him a move. Hold on. When him come near mi. Hold on, hold on, hold on. Cause yuh look like yuh a problem, yuh know. Yuh look like a yuh a di problem, yuh know, and a yuh a give fi yuh man bun, yuh know. Cause listen to mi now. Yuh hear seh, yuh nuh see wid yuh two eye, yuh know. Yuh nuh see wid yuh two eye, yuh know. Yuh hear seh yuh man a gi yuh bun, and yuh deh tek it to heart and believe seh till yuh a think bout yuh want mi fi talk to yuh. Okay, mi a yuh counselor from No, it's not just like that. If yuh man a gi yuh bun, just gi him back. Cause dat mi fi, weh yuh want mi fi tell yuh seh? That's all I can say. So why yuh believe, why yuh tek it to heart? Mi nuh really believe, but to how him a move, mi see seh him change, like, yeah, something did deh. Yeah. Him nah move smooth like how we used to move inna di first time we start talk. Alright. Mi understand. Yeah. I know mi go hear bout him and di girl, so yeah. Yeah, alright, listen how it go now. Yuh need fi call him and siddung wid him and have a steady conversation wid him. Ask him questions, and yuh know seh him a go ask yuh questions too. But when yuh go question him, mek sure seh yuh nuh go inna no hoggish style. Cause some woman have some piggish mentality style, yuh know. And then dem approach di man dem in a certain type of way and seh a di man. Although mi know seh some man have some piggish mentality way too, yuh know. Yeah. But yuh see, like how a your man, a how long yuh and him deh? Must be around 3 years now, soon 4. Miracle, a long time dat, man. Long time. And mi nuh want nobody tek him weh from mi. Fi mi him. So mi want. And weh yuh a tell mi seh, weh yuh a tell mi seh is a something really weh mi can think about fi do, fi true. Think about it. Yuh need fi do it. Call him and have a Mi can't talk to him because him, mi nuh know. Sometimes him mad. Ignorant? Yes, right. So yuh and him always fight and so? No, we nuh fight, but we always inna argument. Hear yah now. So talk to him, question him, find out. Although him nuh haffi tell yuh di truth, but some man will just tell yuh di truth and tell yuh sorry or whatever, and tell yuh how how comes this a happen or whatever. Some nah talk di truth. But yuh don't know weh him a go seh to yuh. So just call him, siddung wid him and talk to him. Question him pon di life weh yuh and him start live, cause yuh seh a nuh so yuh and him used to move before unu just meet. And a 3 year unu deh. Mi backside dat long, a so yuh love him. Yes, so that's why mi nuh waan lose him to nobody. So him always give yuh money and dem something and Yeah, mek mi happy. But from weh day mi see seh him have a new face, yeah, everything change. So yuh know di girl weh him a keep? No. Mi nuh know, mi just hear bout her. Yuh see, if yuh still can't prove it, certain things weh mi really waan tell yuh pertaining to weh yuh a seh to mi, I cannot tell it to yuh. So di only thing mi seh, as mi seh before, talk to him. Siddung and unu hold a conversation and figure out what is di problem, why him a behave like dat all of a sudden. Yuh understand? Yeah, mi agree pon dat. Mi a go do dat fi true, cause So that's a good idea. Somebody always tek yuh out and so carry go have dinner and buy yuh clothes and give yuh gifts. Yes, dat a before everything. Him give yuh gifts? Money and everything? Yes. So him do all yuh hairstyle and so? Yes, when mi ready. Raatid, so it mek yuh feel jealous, seh him a give yuh money. Right, yes. Nobody nuh forget yuh, a mi alone. But sometime a nuh no bun dem a give yuh, yuh know. A can yuh nah give di right position in di bed. That's our next one. Eh? That's our next one. A what, yuh nah set di right way or what? Mi nuh know, yuh know, mi nuh know what di problem. I just feel like mi just tek a new one. I probably tired a mi. Mi nuh know. Yeah, so one man just look pon one woman and tired a him so. Mi nuh know what di problem, yuh know, fi tell yuh di truth, yuh know. Mi nuh know what di problem. Yuh know mi name? No, miss, tell mi yuh name. Mi name Candy, but yuh can call mi Poochie. Alright, Poochie. Anyway, if it nuh work out weh mi tell yuh fi do when yuh siddung and talk to him, yuh come back and see mi. Yuh want mi number weh yuh phone? Mi nuh have yuh phone, no, mek mi put my number inna yuh phone. So a mi fi call yuh bout yuh business? No, but mi nuh have mi phone. No, mi can't do dat. Mi live nearby. Probably when mi a pass back, mi see yuh. No, cause mi live right down di road. Fi mi business, a fi yuh business, and a mi yuh want fi talk to yuh bout it. Well, come find mi, cause mi always deh right yah so or down pon di stretch down deh so. Alright, then mi find yuh. Yeah. Alright, mi a go over, yuh know. What's your name again? Tina. Tina, alright, Tina. Alright, Poochie. I hope yuh and her, I hope yuh and yuh matey meet one day, and I hope yuh and yuh man sort out unu problem. But yuh seh, then if him deh keep woman wid yuh, weh yuh a look Mi nuh want to tell him bout no matey. Mi, no. Oh, 'cause yuh look jealous too. I seh yuh love him? Yes. Oh, God. Want him bout no matey. So yuh seh him handle it properly? Right. A lie. Yes, baby. Like a man, yuh nuh want him give nobody else. No. But yuh fi learn fi share, man. Yuh fi learn fi share. So wait, if yuh have something weh sweet yuh, yuh want share it? Sometime di honey too sweet, yuh know, it kinda collide, yuh haffi kinda dilute it wid water. No, that mean yuh share it. No, mi nah share it. I'm not sharing it. Oh, mi nuh wrong, yeah. What is yours? Hold on pon it. Yes, a mine. If a fi yuh, but if a nuh fi yuh, be careful. Yes. Remember di last word weh mi seh, if it's not yours, be careful. But if a fi yuh, hang on pon it, mi darling. See yuh later, 'cause right now my sister mi a wait pon, yuh know, 'cause Alright. Another one, yuh know, one gyal deh tek mi sister man and anyhow, mi buck dat deh gyal deh, yuh know. 'Cause mi nuh know her, yuh know, and anyhow mi buck her, she nah go like it. Yuh know, a pay man problem. A hell and powder, mi can't bother yuh. Tek mi sister man. And gwaan like a seh dem a nuh bad gyal and a dem a own. Yuh mad? Mi gone home later. Yuh must be mad. Any day mi see dat deh gyal weh a tek my sister man, mi sorry fi she. All di drawers weh she have on mi a tear up. Oh. Must be bright and tek my sister man money and go nyam it. So, weh yuh came go meet yuh sister for, babe? Just come on now. I tell yuh, a something we fi a cook down a yard and a today a something. See mi sister here. Good morning. Sis, a him. Mi carry him fi yuh talk to him. 'Cause him deh gi mi bun now. Him a gi mi bun, mi. Mi? Mi here. Nuh bother come talk bout mi. Mi a gi yuh bun? Sis, mi just want yuh talk to him. Mi? Hold on deh. Look like a really mi a counselor inna dis, Alina. Every day mi tell yuh seh a yuh and mi, but yuh just, mi tell yuh, she just paranoid. She just cyaan trust mi. Every mi go down deh so a one gyal mi go to. If mi go a shop, a one gyal mi go to. If mi deh inna bathroom, mi phone, a gyal mi deh pon phone wid. Yeah, yeah. She just cyaan trust mi, and mi tell her seh fi trust mi, mi nah do nothing. Okay, mi hear. Listen yah now. Yuh just know mi, or yuh did know mi before? Mi just a know yuh. She always a tell mi bout yuh, mi just a meet yuh. Alright. She suppose to tell yuh seh mi name Candy, but mi nickname is Poochie. Yuh can call mi Poochie. Right? So anyway, see mi, yuh can hail mi up and seh Poochie if If yuh nah cheat pon mi sister, 'cause yuh see anybody weh a cheat pon my sister. Can't be seh now yuh come mek mi look bad in front a yuh sister. I tell yuh sister seh mi a gi yuh bun. Den stop gi bun, yuh waan look bad. Who mi a gi yuh bun wid? Hold on deh. So, yuh certain seh him a gi yuh bun? Sis, mi hear countless time more than three somebody tell mi, one brown looking girl. Hold on. Hold on. Sorry, sorry, yuh soon talk. Yuh ever see di girl before? No. So yuh nuh know di girl? No. And yuh cannot prove it? People. No, hear more than three somebody. Mi nuh want. If yuh nuh go so, him hear fi go so. Alright, listen. Listen, yuh know. Yuh know mi stay already. So mi nuh waan go pick problem wid somebody weh nuh guilty a weh yuh a seh to mi. But anyway, hello, sir. Yuh. Mek mi tell yuh something. Yuh see mi sister? Yuh see, if yuh know seh yuh don't love mi sister, yuh see, if yuh, whatever yuh seh yuh name, nuh want mi sister or yuh nuh need her inna yuh life, let her go. Please, in di name a Jesus. Mi tell her every day mi love her. Yuh tell her every day seh yuh love her. Mi nuh did deh, mi nuh waan hear bout dat part deh. Mi just a tell her seh every day mi tell her seh mi love her and she just nah let mi. Mi just a tell her seh if yuh nuh need mi sister, leave her alone, mek she find another man, 'cause it doesn't make any sense yuh deh pretend like yuh love mi sister and yuh have another gyal, 'cause anyhow a true, yuh know. When mi buck dat deh gyal deh, she nah go like it, yuh know, and yuh nah go like weh mi a go do yuh either, yuh know. Mi nuh have no other gyal. 'Cause mi head nuh good. A dat mi a tell yuh. Mi head sick. And a mi likkle sister dis. Mi other rest a sister dem, dem deh pon dem own and dem big. A my younger sister dis, and mi nuh want no man come style mi sister and diss up mi sister. So if yuh know seh yuh go use her, let her go. Yuh hear mi tell yuh? Mi done talk, listen. Yuh, a one another poppy show, yuh know. When mi deh tell yuh bout di other day when yuh a tell mi, yuh know, and mi a seh to yuh seh, yuh know, if yuh know seh him deh gi yuh bun and yuh cyaan stand it, let him go. No, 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 no. Mi love mi man. Mi love mi man. Everybody know what. Mi always seh yuh a beat her, but listen, mek mi tell yuh something. She Mi put mi hand pon yuh. She seh anyhow yuh nuh lick her. Mi put mi hand pon. No, listen, listen weh she seh. Hold on deh, 'cause yuh a gwaan like a seh yuh nuh lie, mi sister tell pon yuh. Only way mi hand go pon her, mi a rub her down and a massage her. Well, mi nuh put mi hand like mi a kiss her. A wi find out one day. She tell mi seh, when mi tell her, I tell di sister dem a seh, yeah. When mi tell her fi leave yuh alone, she seh, "Mi nah lef mi man. When my man beat mi, mi love him more. And if him nuh lick mi, dat mean seh him nuh love mi so." A wah deh gwaan down a dat deh yah deh? 'Cause no man cyaan come beat mi and mi seh a love him love mi. A foolishness dat. Stop look pon yuh sister. Mi put mi hand pon yuh? Yeah. When? Even last night. So, a wah dis deh right yah so? Mi fist yuh inna yuh face. Uh-huh. And she tek it fi joke. Yuh see seh she like when yuh beat her. A today mi know seh yuh wicked. Today mi know seh yuh wicked. Memba seh mi fist yuh inna yuh eye. A mi a talk to? No, a mi. 'Cause a mi and him deh, a nuh yuh. But mi done seh yes when yuh repeat, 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 repeat yuhself so. A wah dat can deh bun yuh so. No, hold on, hold on. A prison yuh waan send mi go. A prison yuh waan send. Weh yuh seh yuh name again? Weh yuh seh yuh name? Aaron never tell mi yuh name. Weh yuh seh yuh name? What is yuh name? Mi name Thugger. Thugger yuh name. Weh yuh come from? Weh dis? Banana Walk. Yuh see what kinda man yuh tek up man from Banana Walk? No wonder why yuh deh hide. Di bwoy deh weh live down a dat deh place deh Banana Walk. Mi nuh want nobody down deh look mi. 'Cause di whole a dem behave like a when di banana leaf dem dry up. And yuh find him on a contract, but mi love him. Mi nah lef him because him always beat mi, so him love mi. He's a idiot. Look pon mi, mi look like somebody weh beat somebody? Looks is deceiving. Mi cyaan come inna dat part deh, but all mi a tell yuh seh, if yuh know seh yuh a beat mi sister, stop. Mi nah beat her. Stop, else unu nah go like, look here, mi a talk. She have a big old a bite mark. A she and gyal a fight, yuh know. See what? She and gyal a fight when her ex. And no, she tell yuh seh a mi. Yuh know seh mi see it pon yuh and mi nuh deh wonder if a yuh. A nuh mi, her ex. She a fight gyal over. No, she a boast seh anytime yuh beat her, a love yuh love her. So mi waan know how dat add up. Man beat woman and dat mean seh a love yuh love. Yuh wicked. Yuh a look inna mi eye. Yuh wicked. No, mi ask yuh one question. A yuh, memba seh mi tell yuh seh yuh wicked. Sir, sir, why yuh deh down pon her so and mi a talk to yuh? What happen? 'Cause she wicked when she come tell yuh seh mi put mi hand pon her. But she tell mi seh, when yuh beat her, dat mean seh yuh love her. A weh yuh get dat story from? A yuh pack up dem deh foolishness inna mi sister head bout when man beat woman, dat mean seh yuh love her? A she a tell yuh dat. A she a tell yuh dat and a lie. Hold on deh, hold on. Because mi nuh put mi hand pon her. So, wait deh, Shanice. A lie yuh did a tell pon him? Wi come fi talk bout bun, unu deh talk bout fight and war and beat and mi nuh deh inna di fight and war. Mi done talk bout him bun part already. Him seh him nah gi yuh no bun and mi tell him seh mek sure seh mi nuh hear or see him deh do it, else it nah go nice. Mi fi continue yuh one conversation how long? A dat wi come fi talk bout. Oh, well, she seh dat, hello, hello, weh yuh seh name? Tugga? From Banana Walk? Listen, mek mi tell yuh something. Yuh see, when yuh and mi sister go home, mi ask yuh, please, mi deh beg yuh, do not put back yuh hand pon mi sister, and if yuh deh give her bun, stop. Or if yuh waan continue, continue wid dat deh gyal deh, whosoever it may be, but stop from hurt mi sister, cause every night she come up a mi yard, a come call, call mi. When a nuh come she come, she a call mi pon phone and tell mi, oh, yuh deh gi him bun and him hear seh. A road weh name whatever. Look here. Yeah, mi nuh waan go down too far inna dis, but please stop hurt mi sister. Dat, a just dat mi waan talk to yuh bout. Stop from hurt mi sister. Mi tell yuh dat every time mi hear yuh phone, mi think a sitten she deh call mi seh she win lotto or something. Yuh know wah mi seh, him nah hear. Bun yuh deh gi her. Mi nah gi her no bun. Every time mi don't know, mi cyaan prove it yet. But oh, when mi prove it. Easter and seh how far Easter deh, and mi nuh buy no bun yet. Mi nuh buy no bun yet. Yuh see a man a tek yuh fi dat, gone talk bout bun and Easter and one heap a sitten. Yuh nah seh nothing. Dat a di only time mi gi her bun. You're not saying anything. No, no, visa, when a Easter, she seh she want bun. Chat, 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 ma chat. So, by the way, Shanice, how yuh go fall in love wid man from Banana Walk? Mi nuh understand. Dem deh kinda man dem, mi pass dem like mi don't even see dem, like dem nuh exist. Wah yuh problem? Mi hungry. Mi nuh have nothing fi eat, and mi just see him a walk wid bout four banana. So mi get three. And then from dat to di top, gi mi banana. So, mi end up deh wid him. And then yuh end up deh wid him fi him personal banana weh yuh have, 'cause yuh love banana. She want di banana. Yes. Oh, and yuh have, then him tek it and gi Browning. And yuh brave enough a stand up a talk. Listen to mi, mi nuh like going a people business, yuh know. True yuh a mi sister and yuh come tell mi bout yuh man. And true yuh know seh mi ignorant and stay bad and mi nuh like dem something, yuh know seh mi love yuh as mi likkle sister. Look here, don't mix mi. A mi a unu counselor? Look here. Sir, gwaan nuh party. Him seh him nah gi yuh no bun. Yuh can gwaan now. Maybe a lie di somebody deh tell. Yeah, and she a believe people over mi. Mi nuh here fi gwaan. So no, mi and yuh come here, yuh a run mi. Yuh a one a dem weh deh run yuh man, weh yuh live inna house wid, and when mi turn mi back, it waan unu gone. Alright, everything good. Everything good, yeah? Then a so yuh disrespect yuh man. Everything alright. True yuh see fi yuh sister? Weh yuh seh? Weh yuh have fi seh? Alright. When mi did go lef yuh up deh so, ta, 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 mi nah gi yuh no money. Yuh never see yuh man right yah so likkle while fi ask him if him nuh have no money. A banana alone him have. Hey, yuh will live Banana Walk. Buss it. Yuh workless bad. Yuh workless. Because before yuh meet him, yuh know seh a Banana Walk area him come from. Yuh know a banana him sell. And yuh go tek fi him banana plus dat deh banana deh. So how mi ketch inna dis now? Yuh didn't get Tom number. Dat mi did waan know. No, mi never tek him number because guess what? So yuh nuh gi yuh nothing fi gi mi? No, guess what? Mi find out seh yuh a idiot, so mi and him mek one deal. I did. Fi line yuh up pon him. Oh, sure. How much him a pay yuh? Dat a nuh fi yuh business. A work mi a work. Anything him a pay, mi fi get half. So hold on deh. No man. No, no, no. No man. Wait, wait. Mi nuh, wait, dis a injustice or whatever dem, look here. So, yuh really carry yuh man come to mi? Fi mi and yuh man inna argument seh him deh gi yuh bun and yuh waan go gi fi yuh man bun. Is either yuh lef yuh man, deh wid mi bredrin weh mi and him mek deal fi hook up yuh pon him. But how much him a pay dat mi waan know if it worth it? No, dat nuh concern yuh. Either yuh lef yuh man and go deh wid di man weh mi a go hook yuh up pon, or yuh stay wid yuh man and nuh bother mek mi hook yuh up pon my friend. Mi wi gi mi bredrin one another gyal. Yuh too stay bad. So why yuh want, so a mi yuh waan go inna dem deh bangarang deh? It better yuh gwaan, in fact yuh go and go ketch back yuh man. 'Cause mi fi line yuh up. Fi ketch him back, him haffi wait fi mi done, Alice. Shanice, yuh know seh yuh unfair, mi a yuh sister, but yuh unfair. After yuh carry yuh man name to mi seh him deh gi yuh bun. No, yuh set mi up. Although mi did hear too seh him deh gi yuh bun, and mi tell yuh too. Yes, but guess somebody else tell mi when mi a walk go down, and then somebody else tell mi again. And yuh waan gi him bun, but yuh nuh waan him fi gi yuh no bun. Life is unfair. Jackass seh, Jackass seh di world nuh level. Yuh unfair, don't put mi inna dat part deh. And yuh see when yuh and yuh man inna yuh unu problem, don't carry back to mi. 'Cause yuh know mi stay, yuh deh mek sure come call. Weh him seh him name again? Tugga. Tugga, and him come from a Banana Walk. And dem deh man deh love stay wid dem. Leave mi alone. Alright, mi go wid mi Banana Walk man. Yes, a true, because yuh hear seh dis a man yah have money now, yuh come a come push up yuhself. Yuh see, unu love give unu and cyaan tek it. Yuh lucky. Dat a fi unu business. Dat too damn torment. Wah gwaan? Yeah, man, mi a work pon dem, man. Yes. Memba seh mi know di code, yuh know. Sure. Seh, seh. Nothing inna it fi mi. Yo, mi need some money, man. Mi have a mission mi a go go pon. And it require money. Hold on, mi a call yuh back. Yeah, just give mi a second. But, come on now. Sorry if mi bother yuh like dat, but a yuh sister mi a call yuh bout still, so yuh see a gwaan fi mi, yuh know. Yuh talk to her. Huh? Let mi tell yuh something. Yuh put mi pon a job, don't? Mm-hmm. So yuh nuh feel seh mi start di job? Of course mi know seh yuh must start it. 'Cause yuh know seh a job is a job. Yeah, but di reason why maybe she nuh come talk to yuh yet, it depends pon how yuh waan deal wid dis ting. Memba seh mi and yuh mek one agreement, yuh know. Okay. Yuh haffi go gi mi a money, yuh know. So di engine cyaan move without oil. Encouragement sweeten labor. And it strengthen it too. But mi think seh when mi get my goodies, at dat time, mi No, man. Mi not even know seh mi a come come see yuh out a yuh gate yah so. Guess what? A shop mi did a go, yuh know. Oh. And yuh can gi mi a starter now, yuh know, and then mi go back again, go talk back to her again. 'Cause yuh know seh true, hey. Memba seh she have her man, yuh know. Memba, she have her man. Di man haffi know. But true di man deh fight her and sitten. That's the reason why mi woulda line her up pon yuh. In life like dis, she love her man, but him haffi bun him. No, listen, nuh seh dat. Nuh seh so. Listen. Yuh see if mi gi yuh my sister, a yuh alone a go deh wid mi sister. Mi nuh waan mi sister have none two man one time. It wi cause problem between yuh and di man. So, mi woulda mek she lef di man completely and come to yuh. Come on to I. I nah go deal wid yuh sister no bad way. I a go mek she be a princess. And yuh woulda tek care a my sister better than dat deh dirty man, yuh know. What yuh mean? I woulda mek sure she eat di healthiest food. So why yuh waan she gi her man bun? It nuh better yuh just tek her and done, 'cause mi see seh yuh love her. Yeah, but in di meantime, she can gwaan till when. No, man, what kinda heart yuh have? Yuh love one woman and deh bout gwaan and till when what? No, a nuh so love come. Alright. In life, yuh know, yuh a talk to a partner, yes, but yuh don't trust him and yuh hear seh him a gi yuh bun. Yuh haffi have another side somebody. No side ting. A same ting mi talk to mi sister bout. She waan come talk to yuh. She coulda come talk to yuh already, yuh know. But a true yuh nuh gi mi no money yet, so mi kinda hold it off. But mi cyaan mek she deh talk to yuh and deh deal wid dat deh man deh same way, because a same problem she and her man have. She deh cry, "Mi man a gi mi bun. Him a cheat pon mi." So mi nuh like it. Why mi fi go tek side through a mi sister and mek mi sister hide and deh wid yuh and still have dat deh man deh? She haffi go lef dat deh man deh and deh wid yuh, or she stay wid di man. Yuh get weh mi a seh? Mi nah turn no hypocrite man. Although a mi sister, and mi know yuh have money and mi waan di likkle money. Mi a look pon it and a seh 200 US every time yuh send her. Yeah, because work mi a work, yuh know, 'cause him love dat deh man deh like a idiot, yuh know, him man weh a beat her. So what about she? And mi know yuh nah go put yuh hand. Yuh go give money out of 200 US? Out a what? Yuh mad, then yuh nah go give her fi her money and yuh go have her fi yuhself wholly and solely. Memba seh, yuh know, mi nah go mek she deh wid di man still and deh wid yuh, yuh know. Why yuh seh a one payment time? Like, mi gi yuh 200 US, yuh put in di words, she come to mi, she check mi. Without deh so, we just squash it deh so. And then she move in, 'cause when she move in, a my wife, so yuh nuh need to collect no more money. Yuh and her nuh deh yet. So yuh go gwaan pay mi until dis a sitten yah sort out good. When yuh have her fi yuh wife, then yuh stop gi mi money. But fi now, a work mi a work, money mi seh. But mi nuh agree wid da part deh weh yuh a chat bout. A nuh so love go, and she can gwaan gi bun and sitten. So yuh da really love her fi true and waan him deh wid da man deh, and then she come sleep wid yuh and go back go sleep wid di next man? No, no, 'cause yuh da do mi di same ting. A dat yuh fi know. Mi a try lick dat inna yuh head long time, and now yuh talk. Yuh know yuh a talk di tings dem. Okay. She woulda do mi same ting. Yeah, but yuh nuh know seh weh yuh just seh, it come, mi a wonder if yuh see mi sister one away, yuh know. No. Weh yuh seh to mi, she went deh seh it to mi di other day too. A come tell mi bout weh di man deh, and if him nuh gi mi no money and one heap a sitten. So mi a seh, girl, yuh waan deh wid yuh man still and deh wid dat deh man deh, not because him have money. Because in life, yuh know, Some a dem gyal a love di man and then bun di man. No, mi nah encourage mi sister to do that. Because why dem do that? One man or none at all. Dem love di man, yes, dem nuh can do nothing, but di man nuh have no money. So dem haffi bun him. Yuh understand? Dem love di man. All when mi tell di man seh mi call him back inna few seconds. So yuh believe inna loving somebody and then gi dem bun? That is love? A nuh no love that. A nuh love. If yuh did love di person, yuh nah go gi person no bun. But yuh have, I tell yuh, yuh have four type of love because it spell with four letter. Tell mi dem. Yuh have one weh yuh love naturally and yuh just decide seh a dat di person deh yuh a stick with. Right? Yuh nah gi him no bun. And yuh nah gi him no bun. Or whether him or she, yuh nah gi dat person no bun. No bun. Okay. Second one, yuh have some a dem, dem love di man, but dem will bun him because di man nuh have no money. Right? Third one, dem love di man and di man have money, but di man nuh have no use. Yes. Yuh understand? Yes. Fourth one. Dem penis too likkle. No, dem nuh use. It nuh matter. Oh. Fourth one. Whether nuh no use, nah. How di fourth one a one now? Di fourth one, dem love di man. Di man, mek it on. Mek mi seh it already, but mi can seh it again, 'cause yuh nuh waan seh it. 'Cause yuh seh true yuh have, mek it on. Yuh know what? I hope I know yuh do. No, I don't. Like, it tell yuh seh di fourth one, from di jack nah go out right and it too likkle, it can cause problem too. So mi understand. No. Have use and nuh have use a di same. Although some man can have di long ting and a no use, same way with this. Because some a dem, all dem a do a ram and ram and ram like a idiot. Dem nuh know fi tek time, wind up inna it and wind up inna it. Mek woman wet up, mek foot vibrate so. Yes! Yuh ever get it? Hallelujah and do dirty wine. Why? Yuh ever get it and when yuh look, yuh see yuh foot a go so? Yuh know seh mi can hold a good conversation, so gi mi money now, no? Yeah, deh. Go on, go, go. Tomorrow, mi haffi go back. Go on. No, I run yuh, just cut di vibes out. Anyhow yuh run mi, yuh know yuh nah go get mi sister. Memba seh out a all a di gyal dem weh yuh talk to, a mi sister yuh heart a beat fi, yuh know. Yeah, 'cause she have a nice bumper. Mi know. Yeah, man. Like that. And mi already start di work fi yuh, but yuh nuh gi mi no money. Mi love short woman, yuh know, 'cause yuh see my ex-baby mother, she short, yuh know, man. Yeah. So mi love when dem short and neat. And her bottom cock up so. Right, but mi woulda rather marry a tall lady, 'cause di tall one dem can look right inna mi face and dem deh a pass a altar. Yeah. Di short one dem now, yuh haffi bend so. But mi love yuh, mi love yuh sister still. Mi a go hook up with yuh. But di fourth one, dem love di man. Seh yuh want mi sister number? No. Memba yuh did a ask mi fi another day, but yuh want it? Mi nah gi yuh. Mi cyaan gi yuh. Yuh see, when yuh waan get to mi sister, get to my phone. Mek mi gi yuh my number. Lord. 'Cause memba seh mi and yuh mek one plan. Di deal is, every time yuh need fi get in touch wid she, she a go come through mi. Dat a my phone. So yuh haffi go gi mi 200 US, memba. So yuh a work like a Western Union. So if anything, if mi want di money, mi haffi go through di Western Union. Ria app. No, no Western Union. Oh, same thing, yeah. Mi put my number in deh. Mi nah go put, yuh know mi name dem already. Candy, mi a put Poochie inna it here. Alright, and mi number. Oh, God. Why me? Why me? Alright, see it yah. Yuh see when time yuh ready, just call mi. See mi put in Poochie. Just press save now. Sure. Right. Good. Right. Alright, so. So when yuh seh yuh gi mi ting, yuh know? We talk bout dat tomorrow. Mi call yuh, man. My youth. Mi a work fi mi need fi go back fi mi call. My youth, yuh a put mi off every minute, yuh know. Yuh cyaan a work mi out and nah gi mi no money. When mi a go get di first money? Inna week. Which day inna week? And what time mi fi link yuh? 'Cause mi nuh want when mi come a foolishness again, yuh know. Mi a go call yuh Wednesday. Oh, mi have sitten fi tell yuh. Yuh see mi sister weh yuh seh yuh love? One another man deh ask mi bout her. No, no, yeah. Mi a call yuh Tuesday. Tuesday? Yeah, Tuesday. Yeah, Tuesday. Respect. Go and buy yuh food, yuh know. Yeah. Yuh buy mi food? Yuh didn't tell mi look earlier and seh a food yuh a go buy. A yuh a go buy mi or a mi a go buy mi? Yuh go buy it. So, Tuesday, yuh seh? Tuesday. So, di man deh weh a look mi sister, mi haffi go keep him off likkle, 'cause mi know seh yuh rate mi sister. Right, just tell him seh yuh sister taken. And mi did hear yuh a chat di other day. Mi waan go, yuh know, but a true, mi love people business, yuh fart. Other day, mi hear yuh a tell somebody over deh so how somebody a go go a name brand place dem inna Canada. And dem a go buy how much name brand sitten fi yuh. Yuh can buy some fi mi sister and fi mi too. So yuh hear bout dat? A pon phone mi hear yuh, yuh a tek time talk. Alright. Yeah, man. Mi buy yuh some. A weh yuh a do? Try run mi weh bout yuh buy mi some and yeah man, yeah man, fi go back pon phone. Memba seh a business wi a talk bout, yuh know, and mi sister yuh want. But a money mi have pon di line. And if mi nuh get di money pon di line, how mi a go gi yuh sister di money? Memba seh bank, mi cyaan go a bank, yuh know. So, a bank sitten yuh a sort out now? No, a phone call mi a mek. But when Tuesday, today, yuh cyaan seh tomorrow. Today a Sunday, mi haffi wait till all a how much day. Alright. Check mi tomorrow evening, mi a call yuh. Yuh serious? Yeah, man, mi a call yuh, mi a call yuh. Inna evening. Alright. Like inna 6, 7 o'clock when dem deh go down tonight. Now, but mi haffi go down go chat to mi sister. Mi a go mek mi sister lef di dutty bwoy. Alright. Cause yuh and mi sister fi Kim tell lie pon di bwoy. Tell him seh yuh see bwoy wid No, mi nah tell no lie pon him. A dat wid yuh. Yuh see dat weh yuh a mek mi do? Mi mek mi sister go do it to a next man and tell lie pon yuh and lef him too. Stop tell mi fi do dat. Yuh know seh a hypocrite yuh waan turn mi, yuh know. Alright, yuh right, yuh right. Memba seh mi want di money tomorrow. Yeah. Mi gone later, yuh hear? Yeah, man. Yes, bro G. Sorry bout dat. Mi tell yuh a couple second, but mi tek too long. Yeah. Mi backside. Cyaan believe dis a sitten yah. Dash weh inna mi bag. Alright, dat mi did a carry fi mi sister. Watch out. Mi pick up yah and nyam it, yuh know. Cause mi nuh know if sitten just drop out a ground. So and it expensive, yuh know, man. Alright. Mi money deh weh did inna mi bag. Hello, Miss Poochie. Mi see yuh again. Yuh know mi cyaan bother? Yuh again? Mi again. A wah problem now, mi love? Mi ask yuh one question. When yuh have one man, right? And him a go out, come back when him feel like a night time, him hard fi sleep a di yard. When him come home, him just feel like different, different perfume every time him come home. Yuh nuh feel like a cheat him a cheat? Him what? With perfume, what? Smell like different, different type. Let mi ask yuh one question. A stalk yuh a stalk mi? How long yuh stand up deh so? Mi nah stalk yuh. Mi see like yuh busy, so mi did a wait pon yuh fi. Look how di damn sitten come drop out a, yeah, mi know mi deh carry fi mi sis. It a done already. Anyway, if mi have one man, right? And him deh sleep out. What if mi have one man or if yuh have one man? Cause no man weh mi have cyaan sleep out unless a security work, police work or soldier work him a do. So mi know seh sometime a shift ting and it depends pon di time a duty weh dem get. And dem haffi go. Weh yuh seh? Weh yuh seh? A nuh mi. If yuh have one man or yuh have one man weh a sleep out. Put it away deh then. Well, no, so I seh yuh, when yuh a talk, know yuh a address mi, cause if mi have one man, yuh man do security work, a weh him deh do, sleep out and dem come in back smell di different, different perfume? Yes, dat weh him a do. Jesus Christ, so a mi a really yuh counselor. Weh yuh know mi from, girl? Weh yuh hear bout mi? Mi just nuh really hear nothing bout yuh, yuh know, mi just hear seh Poochie, mi can talk to her bout things, so. Dat's why mi seh last time mi a talk to yuh. Master God. Mi just nuh know what fi do. As mi tell yuh, if mi have one man, a di perfume weh mi know him use, him haffi smell like, or di perfume weh mi buy or him buy, no matter. Him haffi use. Yuh come in back wid one different scent than di scent weh mi know yuh lef out wid, yuh haffi go gi account fi it. Yuh understand? Yuh haffi go tell mi how yuh smell like another woman perfume, or yuh cyaan come tell mi no lie seh a buy mi buy one new perfume is weh deh. Yuh suppose to have it inna yuh bag and come put it down pon di dresser. So, dat mean seh plain and straight mi deh tell yuh, yuh man a gi yuh bun. Mi know seh something like dat a gwaan. But mi just nuh know a who. So it did tek mi fi tell yuh seh yuh man a gi yuh bun if yuh man lef out wid Dolce and Gabbana scent and come in back wid Millions scent. Weh yuh expect? Eh, yuh have millions a yard, yuh fi have sense. Yuh fi have sense. Look, yuh know seh mi nuh come yah so fi yuh disrespect mi. No, but a true. Cause if my man a use Gucci and him come in back wid, let mi see what kinda cologne now. Him come in back wid Victoria's Secret. Weh first thing yuh have inna yuh head seh mi go think? Mi a come from gyal yard and gyal a rub up. Then yuh couldn't think dat fi yuhself, yuh haffi see mi. Mi a think, but mi waan know if mi a think di right thing. Mi nuh want a. Oh, so Yuh want people brain fi use fi yuh? Weh fi yuh brain deh? I'm not saying that. So, look here, weh yuh seh yuh name, Tina? A seh yuh did seh for a long time, 'cause yuh nuh lie, yuh tell mi seh yuh did name Tina. Weh yuh name? Tina. Oh, a so yuh name still. Okay, mi think unu change it, 'cause mi haffi deal wid dis a sitten yah every day, yuh know, like mi a councillor fi di community. So guess what? Mi nah rush yuh, yuh know. But yuh a nuh baby. And yuh have yuh man, yuh tell mi yuh and yuh man deh how much years ago. What, 3 year yuh did seh? Yeah. And then mi nuh know yuh deh 3 year deh when unu met. And yuh know seh a so yuh man corrupt and tan. If yuh man a gi yuh bun, yuh know, from yuh meet him, yuh suppose to see it inna him eye seh yuh a go gi mi bun, yuh know. 'Cause yuh see red flags dem, yuh know. Dem come in nice and cozy. And then dem tek out every dime outta dem pocket and gi yuh. And by di time yuh fi open up yuh legs so, and di shop door open so, before yuh even lock it back wid di key, bun under yuh nose. So yuh fi have sense. Because mi not, look here, I am not perfect. Mi nah seh my man cyaan gi mi bun, but him haffi come good. Gi mi bun good. Nuh bodda come gi mi no lean bun, 'cause if him gi mi no lean bun, it nah go work out. 'Cause once mi find out seh yuh gi mi bun, yuh know, a done mi done wid yuh, yuh know, 'cause yuh nah go mek mi keep two man one time, yuh know. Mi either lef yuh, go to one another man, or yuh keep yuhself quiet and behave yuhself, and mi forgive yuh bout da bun deh weh yuh deh do, but yuh nuh continue wid mi, 'cause mi a nuh no idiot fi yuh, yuh know. So yuh must know, nice likkle girl like yuh, young girl, eh, good looking, yuh a go tell mi seh yuh a stress out over one man weh a gi yuh bun? Gyal, if yuh man a gi yuh bun, and yuh nuh want him no more, and him deh confuse yuh and deh stress yuh out, since as yuh come to di councillor, 'cause mi never know seh mi a councillor, mi raatid, George. Gyal, lef him go and find one another man weh yuh know weh want yuh. Mi never tell yuh seh mi waan let him go. Mi love him. Just want, mi just nuh know weh fi do. And then him nuh deh beat yuh too? No. No, him go. So, why him deh do so fi yuh? Wait, true mi have one sister weh her man deh keep one another woman. Him a keep one another woman wid mi sister. Mi a try memba di story how mi sister seh it. She seh her man a gi her bun. A so him did seh? Yes. And then mi see di man and di man seh, a lie. Everybody a tell lie pon him. Him nah gi fi him woman no bun, a one woman him have, and a mi sister. So mi seh, alright. Mek sure seh yuh nah gi my sister no bun, 'cause yuh see when mi find out, whosoever my brother-in-law deh sleep wid and deh gi mi sister bun, dem nah go like it. Mi nah tell yuh no lie, although mi nuh know if a yuh, sorry. And mi never seh a yuh, yuh know. Mi just, a true mi get ignorant because mi nuh want no gyal come feel seh dem can come style mi sister. 'Cause mi will juk out dem eye. So weh yuh sister? No, no. No, look here, mi nuh give out information pon mi sister. Well, mi waan know because mi nuh know. Mi just a talk to yuh, true mi inna temper and mi well waan ketch somebody weh deh deal wid mi sister dem kinda way deh. 'Cause yuh see dat gyal, she know seh, dat gyal know seh di man weh she a deh wid have another girl. So why dat deh somebody deh woulda really know seh di man have another woman and him deh own him up? A coulda who dat deh. But yuh see any day mi find out, hey, heaven came down and glory fill dem soul. 'Cause every day my sister come a my yard before she turn off fi her yard, a stress mi out wid her man problem. Every day. Wah happen to yuh? Weh yuh come up a mi yard fah? Him gone again. And can bet seh a gyal yard him gone. So, a mi fi tek up all a unu business put pon mi head? Eh? Yuh know wah? Mi come go bout mi business. See, dem deh can sitten fi her, 'cause mi know, sometime mi know seh di man nuh gi her nothing fi nyam, and yuh nuh know weh di man seh him come from. Weh him come from? Mi a try memba him name, some banana sitten and sitten another. But mi nuh, cho, mek it on. Banana. Mi a come run go up di road. Mussi Banana Walk or Banana Bush. But mi have something fi go look bout somewhere up deh so, and di lady a wait pon mi. So anyway, Alright then. As mi seh, if yuh man a gi him bun, if yuh man a gi, not him, not him, a mistake mi mek. 'Cause him a man. Mi cyaan seh him. If yuh man a gi yuh bun as a woman, is either unu discuss what is di problem deh cause bun inna him middle, or yuh leave di man and mek him move on wid him life. But memba, do not keep two man at di same time. It will cost yuh life. Yuh hear wah mi seh? Mi ain't know nothing. Mi ain't know nothing, and mi know yuh from nowhere at all. A outta di blues mi see yuh which day, and now yuh come attack mi again wid yuh problem. But mi a encourage yuh. Mek sure seh yuh nah keep nobody man, and talk to yuh man bout di problem seh yuh don't like it, yuh uncomfortable, and mek sure seh a nuh yuh a di bad one, yuh know. A him. Mi a nuh man, a him every day. Come home when him feel like, mi can't bother stress out. Alright. Mi sorry fi hear seh yuh man a gi yuh bun. But nuh bother do what a man do, cause yuh can't be a lady same way. As mi seh, if unu can talk bout it and unu mek up back and forgive unu one another, fine. But if it nah work out, lef him and find another man weh yuh know seh love yuh. Mi gone, later. Alright then. Who is it? A mi, sis. Come now. Wah happen? How much choke yuh want mi fi choke? A wah happen mek yuh a come a mi yard so every time? Mi can't eat in peace. Mi gi yuh one money from last night already. Weh yuh want now? A hungry, hungry? No. Mi notice when yuh come a mi yard, yuh sitten wrong. Yuh see di reason why yuh man can't stay a yuh yard wid yuh and unu have no jolly time together? Eh? Yuh a problem. No wonder why him a gi yuh bun. Yuh can't stay a yard likkle bit wid yuh man. Gi him likkle time. Why yuh nuh feel like every time mi come yah, gone, di man gone mek mi come yah? Yeah. Yes. Dat mean yuh boring, cause no man nah have no jovial woman round dem and just run gone so. Nah, no time fi be jovial wid no man. Weh yuh seh? Nah, no time fi be jovial wid no man. Serious time. So weh yuh a do wid him then? If yuh don't want him, leave him alone. Mek him gwaan to di gyal weh yuh a bawl bout seh him a gi yuh bun wid. Mi nuh inna bawl. Right now, mi want next thing bout yuh. Mi never hear things that mi can't hear. Weh yuh a hear from a yuh happen to? Yuh nuh done know already? Yuh still want hear? Mm-hmm. Mi hear seh yuh and him fight again. Bare box mi hear seh him down deh a gi yuh. Oh, a so it go. All yuh mouth mi hear seh did a bleed. Same so it go. Yuh look hungry though. Bad. So yuh nuh get nothing fi eat from morning? No, anything yuh hear, same so it go. But mi deh yah still, just seh mi a walk come up yah cause mi want deh down deh and mi boring. Mm-hmm, but mi nah give yuh none a weh mi a eat. Mi nuh want none a weh yuh a eat. Mi give yuh one money last night already. Yuh too terrible. Mi nuh want none a weh yuh a eat. Yuh sure? Yeah. So, sitten else mix up inna sitten. And yuh nah tell mi truth. Yuh can't tell mi seh true di man just gone out. So what, him a big man, yuh know, mi see him, memba. I mean, if him want gone out pon di road, maybe all one job him gone look and sitten. Why? So mi nuh seh nothing, mi walk come check yuh if yuh nuh want mi yah, yuh tell mi nuh come yah yard. Like yuh vex seh him gone again, or yuh think a woman him gone? Him gone, so mi gone too. Oi, trouble deh a whole lot, Father God. Shanice, yuh a mi sister, but mi nah encourage yuh fi lef yuh man yard and come a my yard come idle. Yuh nuh have no dirty clothes fi wash? No. Yuh plate dem wash from morning? Yeah, wash dem. Yuh sure seh yuh house clean up? Yeah. Yuh know if mi nah believe yuh, yuh know, cause from long time from yuh did young, yuh did Yuh nuh move like yuh want mi yard, so yuh, mi a lef yuh. From long time yuh did young, yuh did nasty. Yuh nuh used to wash up yuh plate. Remember seh a mi alone used to wash yuh plate? Yuh hear mi seh mi wash dem? Mi seh him wash dem. Ah, him seh wash dem? Yes. Yuh have man a yard. Eh? And him haffi deh cook, wash and clean. No, mi nuh seh dem can't help, yuh know. Him nah cook, wash and clean, him only a wash. And weh yuh a do? When him a wash di plate, weh yuh did a do? Cook and clean. Nuh believe yuh, yuh know, cause yuh nuh look like yuh like fi clean up no way. Yuh nuh want mi yah yard, cause from mi come yah yard, dem give mi bad vibes. Because yuh nuh have nothing good fi tell mi. And mi nuh want sake a yuh and yuh man go mash up, a mi cause it. Dat a yuh cause. Mi nuh want true yuh man a gi yuh bun, a mi cause it. Oh. Yuh understand? So mi nuh know every minute yuh come over yah so. If when a nuh gone, yuh man gone, a bun him deh gi yuh. Weh yuh problem? No. So yuh can control yuh man. Yuh want mi control yuh man fi yuh? Candy, mi a go back a mi yard, cause from mi come yah, yuh nuh stop diss mi. Yuh di first thing, yuh nuh greet mi good from morning. Mi gone a mi yard. Sitten inna sitten. Yuh a mi sister, but mi nuh trust yuh, mi nah tell no lie. Mi nuh trust yuh, mi nuh trust yuh. Sitten wrong. So long she tek, man. Hello, sir. Good day. Mi a look fi one man. Him name Tugger from Banana Walk. Yuh know him sun hot, him haffi deh inna di sun. So weh yuh a look fah, sir? Mi a look, mi a look, mi a look if him deh yah. Cause mi waan know if mi a keep man yah. Just ask one question, weh yuh a gwaan so fah? Di amount a man weh deh a prison, some always a come out each day. Nuh just go down deh one day go see if yuh find none a come out. No, mi waan dat one, dat Tugga from Banana Walk. And yuh a look fi him? Yeah. So who tell yuh seh him waan be found? But mi waan see him. Mi know probably nuh waan be found else, but mi waan see him. Teach yuh. Yuh nuh see him? Yuh see wid unu young ladies nowadays, when a man a try fi hide from unu, stay far from dem. Meaning seh unu do something wrong a yard. It's either unu nah cook good, or unu nah do it good, or unu nah wash good. 'Cause yuh see some a unu, when unu nah wash, unu nah wash good, yuh know. Unu waan throw everything inna machine like seh everything seh a so clothes wash. Yuh haffi lather dem first, then yuh throw dem inna di machine. Machine haffi like over foreign. Because yuh see when yuh deh a foreign, yuh clothes dem nuh dirty. But yuh see when yuh deh a Jamaica, machine cyaan wash out di dirt out a it. Hello, sir. Mi come yah fi ask one question. Mi never come yah fi yuh lecture mi. Yuh see di man or not? Here yuh go again. Yuh nuh see him pass? Huh? Yuh nuh see him pass go down di road over? Oh, yeah, mi see him. Okay, weh him deh? Mi see him. Yuh see when yuh go a hell, ask di devil fi him. Yeah, down deh. Mi lef him down deh. Come on. Mi lef him down a hell. Because mi waan fi know if a mi mek man. Or if mi can know weh man deh. Mi deh yah a wait fi one nice likkle catty and yuh a come broke my vibes. Mi just ask yuh one question. And yuh nuh fi talk, mi just simply stand up yah and ask yuh one question. Yuh a tell mi bout go down a hell, mi see him, mi got, weh call it? Prison, mi see him. No, mi waan Tugga di Banana Walk man. Tek time, gwaan. Tek time, gwaan. So yuh nuh see di man? No, tek time, gwaan. Gwaan. Yuh a drive. Yuh see if yuh hold it good, yuh woulda find him. Gwaan. Hold wah good? Gwaan, no man. Hold wah good? Tell mi, hold wah good? If yuh hold it good, di man wouldn't escape and gone. Hello, sir. Mek mi tell yuh something. Mi cyaan stop a man from cheat. But mi waan, mi No. Yuh can stop a man from cheat. Stop chat dem nonsense deh. Treat di man wid respect. So yuh know mi nah Show di man seh him a di king a di house. Show di man seh yuh loyal. When yuh move shaky, di man a go go out a road go look something else too. Yuh haffi show di man loyalty. Loyalty is respect. If yuh date dis a man yah today, yuh mek sure yuh stay wid him. Yuh don't date dis a man yah and then yuh jump gone deh so, and yuh jump gone deh so, and yuh jump di fence. No, yuh don't do dat. Yuh stick to one man, mama. Yuh have to be loyal. Shut yuh mouth. Yuh know seh a wrong mistake mi mek fi stop yah so a talk to yuh, ask yuh bout di man. Yuh know mi gone bout my business. Mi cyaan bother wid yuh. Bwoy, God help dem. Oh, bwoy. Seh it turn hot, no, sir. Oh, mi glad mi see yuh again. Sorry bout weh day. But mi still a ask, yuh see no tall man round di area? 'Cause mi hear seh a round dat area yah him deh, yuh know. And all mi a walk a look fi him, mi cyaan find him. Mi see one tall man up di road up deh so, mi and him did turn up a talk. Mi nuh know if a dat deh tall man deh yuh a talk. How him look? Him tall. Him did a talk to mi and Weh him name? A big hot word him a tell mi. Hmm? Weh him name? Mi never stop fi ask him him name, yuh know. Oh Lord. Him feisty still, yuh know. Him feisty, a one feisty piece a man. I wonder if a him. How far yuh seh yuh see him? Up di road up deh so, mi did a ask him bout my problem. A wah happen? Mi know yuh man keeper, yuh know. Every time yuh see mi a talk, mi ask mi fi yuh man. Yuh like man keeper? Alright, alright. No, but no. Mi a see. Mi a see. Yeah, yuh need fi do dat. And do not talk mi again and ask fi yuh man. Mi a look fi my man from how long and mi cyaan get him. I mean, yuh nah stop yah ask yuh fi him. Do not stop mi again, miss. Mi go bout mi business. Yuh know wah? Shh, 'cause I don't waan be rude. Yeah. Wait, relax, no man. Check mi a Kingston, yeah. Mi deh a country, yuh know, mi deh a country. Di money come down. Ah, Tio, 'cause Moms deh yah, yuh know, so yuh know seh Moms fi get 1,000 US. Yeah, man. Alright, mi call yuh back. Ah, man. Wah happen? No, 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 mi a try come and nobody taxi nuh deh pon di road. I tell her, from di girl tell mi seh yuh a come, yuh know, mi know. Nobody taxi nuh deh pon di road, man. Nobody taxi? So mi did haffi walk come over di hill. Alright, yuh know seh mi a carry out wid chocolate and ice cream and dem something deh, but we a go over yah, go spend some time, then we go pon di road. 'Cause we can't go pon di road. You can't go pon di road, so yuh need fi change. Yuh alright? Yeah, mi alright. Yuh sister nuh deh? No, mi nuh know weh she deh. Mi nuh really business bout her. I'm glad because I don't want she find mi, yuh know. Watch out. How yuh a go? Where are you going? Seh just barge in, so mi not remember seh mi nuh lock mi door. Yuh know yuh nuh lock. Yuh want mi lock it now? Mek it stay. Just mek mi door stay. Mek mi door stay, man. No, mi nuh want somebody else barge in, but nobody else can barge in. I go weh mi deh go now, yuh know. Well, this a story now mek yuh bother waan go. Yuh seh yesterday mi go pon a likkle date wid Tom. Yeah. And he did nice. Mi seh, girl, we get chocolate. Mi seh, a long time I nuh get treated so. Seh nuh happy or nothing. Mi a hear yuh. Just waan talk. Yuh mek mi get hot all of a sudden. Mi just get hot. Dat mi come fi tell yuh seh mi go pon Tom date wid Tom. And him waan gi mi him number, and guess what, mi get all him number. Different somebody know him and set mi up wid him. So, Shanice, Poochie. After mi talk to yuh and tell yuh seh yuh can't keep two man at di same time, yuh hide and go behind mi back go mek Tom gi yuh money and carry out, go gi yuh chocolate and all kind a sitten. And yuh know seh mi and Tom have one deal. Fi him gi mi 200 US every time him need fi get in touch wid yuh. And yuh go weh wid him. Mi ask yuh how much money a di deal, yuh never waan tell mi. So yuh know wah mi do? Mi mek him pay somebody else $400 US fi get in touch wid mi, 'cause yuh a move too slow. So yuh see seh yuh do so? Because yuh a move too slow. And every time mi come here, yuh deh run mi. Yesterday, what day when mi come here now? Big up yuhself. So what day when mi come here, yuh deh eat a likkle fancy meal. Yuh think mi nuh waan none? Mi did want. But a though yuh deh behave wid mi, mi tek pride and seh mi belly full. She never know mi did hungry like a dog. So yuh deal wid yuh sister, yuh nuh want mi mek one likkle change? Mi did hungry like a dog, and mi tired a di banana. That's why mi come up here. Yuh rather keep two man one time? Yes. And yuh nuh want mi mek no money? No. So yuh waan deh wid Tom, and yuh waan deh wid Tugga. Yes. From down a Banana Warra? Yes, Tugga deh a Banana Walk, and Tom deh a Money Plant. So how is it if mi now hypocrite pon yuh? Yuh know wah mi want yuh come do? And go tell Tugga seh yuh a deh wid Tom. Yuh can't do dat, but yuh know wah mi want yuh do? Mi can't do it. Mi want yuh tek two banana from Tugga and sell Tom and tell Tom seh a your banana so Tugga can have money. So who can have money? Tugga. So and mi can get it back after. How yuh tek mi for? Eh? Some likkle send out and some likkle cheese chip idiot. Yes, gyal, and yes, man. Look here. Come out a mi place. Right now, a go, mi deh go somewhere right now. And mi deh plan fi nuh come back fi a week. Mi deh pon one vacation. Mi nah bother tek 1 week. Mi a tek 2 week. Anyway, gwaan. Lef di key. No, no, mi nuh want yuh inna mi place. So about when Tugga stress mi out and mi come back and release wid Tom? Find Tom yard. So a Tom yuh want come inna my bed? Yuh crazy. Come out. Yuh mussi crazy. Sometimes mi nuh like tell yuh nothing, yuh know. Yuh just bad mind. Yeah, man. Big up yuhself. Yuh see di person who yuh mek get dat 400 US deh? After yuh go behind mi back, go diss mi. Gwaan go mek dem put up yuh and Tom when Tom waan dig out yuh yam. Tom can rent hotel. If yuh like Tom small, Tom have money, yuh hear? Big red bag full a money Tom have up a him yard. A it catch yuh. So yuh see yuh unfair? Are you unfair? Yuh waan gi yuh man bun and yuh man nuh fi gi yuh no bun. Guess what? Mi did plan fi beat di gyal fi yuh, but guess what? Anytime, although mi nuh meet her yet. But guess what? No, mi nuh know her. So how yuh a go beat somebody yuh don't know? Mi woulda haffi find out a who. Mi a pay yuh. Because, no, mi nuh want no money from yuh. A done mi done wid yuh. Mi wipe yuh out a my heart right now. We a sister. True we come. 10,000 US? No, no, mi nuh want it. What about 2,000? A Tom money yuh want thief and gi mi, 'cause yuh No, not Tom money mi deh thief. Tom a open up one supermarket fi mi. So mi a go get di money and So a money Tom use catch yuh, gwaan to Tom and leave mi alone. So no money yuh did want to? Yeah, but a work mi deh work fi it. So a work yuh a work now? And mi nah go mek yuh deh wid Tom and deh wid Tugga. Mi go mek yuh lef Tugga and deh wid Tom alone. But yuh want two man one time, and when yuh done, yuh deh come to mi and come complain, oh, weh name Tugga deh gi yuh bun. No wonder why di man a fi a gi yuh bun, because yuh have it inna yuh intention long time. Who to tell yuh if a nuh yuh first start it? Yuh know seh a yuh mek mi start gi di man bun. 'Cause yuh tell mi seh Tom have money, if mi a idiot. Mi tell yuh seh Tom have money and him wi treat woman good. Mi neva tell yuh seh fi deh wid two man one time. Come outta mi place and nuh mix mi up. But mi nuh deh wid him. Mi just a collect di money. Who tell yuh seh him go down deh? So him nuh go down deh. A use Tom. Maybe that. Mi need fi see Tom. Mi need fi talk to him. Di other thing now, girl. Mi a go mek yuh get 10,000 US. No, no, yuh nah beat mi up again. Yuh see di foolishness weh yuh do behind mi back and mek a next gyal A $400 collect $400 from Tom. And yuh know seh a mi did fi a get dem money deh fi set yuh up on Tom. Girl, yuh a hypocrite against yuh own sister. Yuh better yuh lef outta mi place. A 400 she get. Yuh know how much yuh get? 10,000. Tom money a nuh fi yuh. Yuh can't tell much mi a get. Mi done dat deh deal deh. A 10,000. It nuh look like mi a go bother get no money. Gwaan, man. Gwaan. Gwaan, mek mi lock up mi place. Mi want come out now. Gwaan. Gwaan. Come out. Gwaan outta mi place now. Mi a go now. Wi taxi man a wait pon mi. Gwaan. Then just Yuh have taxi man now? Him just call mi phone and tell mi seh him a wait pon mi and mi haffi go stand up a di bus park wait so till him come out deh, 'cause him gone let off some people. Gwaan. Alright, later, but hide di key carefully, 'cause if mi find, mi nah tell yuh seh mi nah care Tom in yah. Mi a lef my key, mi a idiot. Mi look like a jackass to yuh, mi a idiot. Yuh gwaan weh yuh a go. Mi coulda ever lef yuh. Yuh see weh yuh do to mi? And mek mi nuh get dem money deh, everything good. Worry yuhself. Poochie, mi glad mi see yuh again. Yuh nuh know seh mi find out who a tek mi man. A lie. Yeah. Yuh find di gyal? A who she? Mi find her, yuh know, but mi find out a who. Oh. So weh yuh know her from, a who she? A one likkle gyal name Shanice. Shanice, a weh she come from? Mi nuh know, yuh know. But mi can describe her to yuh. But my sister name Shanice too. Although people and people can have di same name. Weh yuh seh now? Want something deh inna yuh ear, yuh know. Mi shouldn't tek it out fi yuh, yuh know, 'cause yuh nah pay mi. Wah gwaan? Eh? Alright, see yuh later. So di money weh yuh promise mi fi come sleep up a yuh yard, yuh nah gi mi? Right now, a Tom mi a go deh wid, yuh know, 'cause yuh see yuh now. No, yuh nuh want deh wid mi, 'cause mi different from yuh. Yeah, oh. Yeah, 'cause yuh think something bout mi different. Mi a think bout yuh different. Yuh think something bout mi different. Eh. Yes, sir. Nasty, but mi nasty, and nah tell mi seh mi clean and mi negative and everything. A dat mi a think bout yuh, seh yuh nasty and negative and nah care yuhself clean? Ah. Eh? Negative. So mi neva know seh yuh know wah inna mi mind. Then if yuh know seh yuh nasty, if yuh know seh yuh nasty and mi a think bout yuh and seh yuh negative and nah keep yuhself clean, wah mek yuh nuh bathe and brush yuh teeth? Ah. Yuh see it? Later, man, mi a talk to one girl right yah so, likkle more. Eh, later. Di minute yuh see mi a torment mi, and yuh have money like a Tom. Anyway, I can't bother. Nuh follow him, yuh hear, yuh see dat dirty junky junky man deh weh yuh see just come right yah so likkle while. Everywhere him see mi. Candy, yuh know mi like yuh. Candy, mi seh nuh call mi name. Hear him. Oh, so mi fi call yuh Poochie then. Mi stop call out mi name mek people hear. A wah happen to yuh, man? Anyway, as mi deh tell yuh now, sake a yuh come cut mi story. Mi sister name Shanice too. So this come like a coincidence. So dat di gyal deh weh a tek yuh man name Shanice. Yes, Shanice she name, but mi nuh know weh she come from. Tweng! A lie. Yuh nuh know weh she come from, so mi cannot find out. How she look? She short. She have a likkle bottom round there, and her ear cream and her forehead big. A lie. But dat description deh weh yuh gi mi, wait deh. My sister short. She name Shanice, and her body cock up. And her forehead kinda buff out fi true. But why two people feel di same? Mi nuh know, and dem a nuh twin. Hold on deh. Weh she come from? Wait, weh yuh man name? Tugga. Come from Banana Walk. Eh? Yeah. So a yuh? Eh? All this while, a weh yuh hear bout mi? So I know yuh know seh yuh and mi sister a keep di same man, mek yuh when dem come to mi and dem gwaan like a seh a somebody tell yuh seh mi can encourage yuh good. Mek yuh, and dem use yuh head pon mi, girl. Tina, a weh yuh do? Yuh did know seh yuh and mi sister a keep di same man and yuh come trick mi or what? How it go? Talk to mi. Mi nuh know weh yuh a talk bout, yuh know, 'cause right now, mi did even know seh a yuh sister a tek my man. No, 'cause mi confused. How long yuh seh yuh and Tugga deh? Mi and Tugga deh from wi a go a school, years now. And mi sell him banana dem all di while. Yuh did tell mi one time seh a 3 year. Yes, years, so, 3 years. 3 years. But him and mi sister deh bout 7 year. So wait deh. Him a cheat pon him, pon yuh sister wid mi. Then, and mi think seh mi alone. Yuh know, look here, mi go tell yuh something, and yuh nah go believe. Mi head nuh good. Mi deh pon medication. Yuh see, last time mi go a Barbados, mi lef mi medication pon di plane. Mi plan fi beat di gyal weh deh deh wid mi sister man. But yuh see, true mi find out seh yuh is a nice girl. And mi sister fring mi up di other day 'cause mi did inna waan deal wid one next man pertaining to mi sister. And mi sister mess up it. Mi nah tell a lie a mi sister, but mi plan fi buss up yuh face. Mi nuh know seh a yuh, but now fi yuh argument, fi yuh statement, matching to fi mi argument, di two argument combine together. A yuh and my sister a keep di same man. Girl, mi a tell yuh something. Mi a tell yuh something, but mi never know seh a yuh a deh wid my sister man neither, 'cause mi wouldn't chat to yuh. But now mi find out seh yuh is a nice person. And mi sister is a hypocrite against mi. Right now, she mek a gyal get 400 US weh mi did fi get. Guess what? Mi meet yuh. And mi glad seh mi meet yuh inna peace. Mi nah go get grieve. So nuh worry yuhself. Mi nah do yuh nothing. Yuh see, as from now on, mi and yuh a friend. Mi done wid mi sister, mi wipe her off outta mi heart. Yuh understand mi? 'Cause she's a hypocrite against mi. Yuh nuh waan hear di deal weh mi deh go down wid, and she mess it up. But guess what? Do like yuh nuh know seh a my sister and yuh a keep di same man. Keep him same way. My sister is a likkle wretch. She one waan have two man one time, although a 7 year, a yuh go keep her man, yuh know. But now mi know why her man haffi give her bun. Mi nah put miself inna no trouble and no wrong and tengerenge sake a nobody. Mi a cut out dem sitten deh. Di ignorance and heap a fight, fight and a come fight, fight gyal and a fight man fi mi sister. God gi her two hand. She must know weh she and her man have, mek her man haffi deh gi her bun. Anyway, girl, mi glad fi meet yuh and mi did glad seh mi meet yuh friend, 'cause if a when just now mi meet yuh and mi find out seh yuh, weh yuh seh name Tina deh gi mi, mi nah tell no lie, mi woulda done yuh out yah so, but girl, thank God, mi sleep pon right side last night. Which side yuh sleep pon? Same right side. Sleep back pon it tonight. Because yuh goose woulda cook if mi did sleep pon di left side. Mi and yuh a friend as from today. So yuh see, as from now on, mi a go line up Tugga fi gi yuh nuff, nuff money. And mek she, mek mi sister. 'Cause mi love Tugga, yuh know. Yuh love him? Yes, and mi nuh want nobody fi tek him away from mi. Mi love Tugga. But a yuh tek away mi sister man, don't do it. Well, mi waan hold him. Mind, be careful how yuh a talk, not because yuh hear mi seh mi sister mess mi up, yuh know. Mind weh yuh a do. 'Cause mi mind easy fi change, yuh know, like a green guana. Don't do it. Just tek time and keep him, nuh tek him too hard. Tek yuh time and keep him same way. Act like yuh nuh find out seh it's Poochie sister man yuh deh keep. When yuh see her, when yuh find out a who name Shanice, do like yuh not even know seh a fi her man yuh, 'cause yuh see, she will waan come friend mi up fi mi come fight yuh. Mi know she stay. Wow. Yeah. Right now, mi tell her seh mi a go, go spend one week, a 1 week mi go spend, but yuh see weh she do mi? A 2 week mi a tan, mi not even waan see she. Anyway, likkle more, yuh hear? Alright then. Alright. Thanks. Mi deh yah, yuh talk knock. Yuh nuh fi knock. Yuh just come open up mi door so. Who in here weh mi cyaan knock? Why mi woulda knock? 'Cause yuh a come inna mi room, yuh nuh even knock. Yuh nuh need fi knock. A yuh alone in here. How yuh know mi alone in here? Who want yuh fi in here? Anyways, mi deh yah, feel bad. Yuh feel bad? Yeah, I'm weak. Yuh want yuh body want some rest. Stop weh yuh bed 3, 4 o'clock inna di morning. Yuh body need fi rest. Just sleep out during di rest a di day and yuh body will feel better. Yeah. I'm pregnant, I'm pregnant. Yuh what? Pregnant. Yeah, di baby. Pregnant? Pregnant. Weh yuh deh behave so fah? Somebody cyaan pregnant? Fi who? A cyaan mean? Because mi nuh let off inna it. But mi never tell yuh seh a fi yuh own. Cover up. So, There's a 50-50 chance. There's no chance. If a nuh yuh, then a somebody else weh mi been a see. So yuh have a next man? Yuh nah gi mi bun. Weh mi a gi yuh bun? Mi tell yuh seh a nuh Easter yet. How mi fi a gi yuh bun and a nuh Easter? Well, yuh see mi carry bun come in yah? Well, mi daughter have to a man and him have money. So, it ends up that one day wi go drink and him end up inna mi panty. Mi nuh know if a him, end up inna yuh panty. Mi nuh know if a him come out, mi nuh know if a him come in deh or a yuh, but a 50-50%, if a nuh yuh, a him, and if a nuh him, a yuh. But listen to mi now. Listen to mi now. Di man have money. Yuh nuh know wi can tek di money and extend di banana walk. Oh. Mi and yuh. No man money nah spend pon mi. Look pon mi. And a yuh it a spend. No man money nah spend pon mi. Yuh tek yuh and di man galang. Yuh and di man galang. Mi buy my house, yuh know. Mi nuh business, yuh and him gwaan. Mi a lef yuh. But mi and yuh done as from today. Why wi done? As from today, mi and yuh nuh inna nothing. If yuh see mi pon di left, yuh tek di right. So yuh have somebody else? If yuh see mi in front a yuh, yuh turn back. If mi see yuh in front a mi, mi a turn back. Mi and yuh nuh inna nothing. 'Cause mi cyaan believe yuh deh skip, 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 man. Why yuh do dat to mi now? A nuh skip, mi skip, skip, skip. Mi skip and jump one time. Mi never skip again. Before yuh come here, yuh talk chat. Mi loyal. See, unu gyal pickney. Yuh loyal? Yuh loyal? What proof yuh have a mi a gi yuh bun? People mouth. People mouth. But yuh nuh see mi wid di two yai dem. Mi tell yuh seh a nuh Easter yet. Mi nuh carry no bun come in yah. Mi nuh see yuh yet. Just know seh wi done. Di link cut, di link broke, everything gone down di drain. Go so. So why yuh still deh yah so a chat? Di good gone suffer fi di bad. Memba mi tell yuh. Nah suffer. Oh, before mi leave, dem seh confession good fi di soul. Yuh seh mi did a gi yuh bun, a di whole bakery yuh did a get while yuh a play yuh likkle innocent role. Yuh think mi nuh know yuh? Yuh think mi nuh know yuh bout yuh hopscotch, hopscotch? Di whole bakery yuh did a get. But di saddest part about it is, but she nuh have no money. A di banana she a go help yuh sell. Instead yuh upgrade, yuh downgrade. Oh, yuh man, yuh a smaddy. Yuh know seh a yuh mi a walk come look fah. Mi glad mi see yuh out yah so mi nuh haffi walk come inna yuh dirty lane. But come tell yuh seh mi pregnant. Pregnant fi wah? Baby, pregnant fi wah? Nuh must baby. Mi tell yuh seh pregnant fi who? Mama, mi nuh ready fi no pickney yet. Well, mi nah nyam it. Mi have three pickney already. So yuh didn't tell mi dat? Why should I? Mama, mi nuh want no pickney yet. Yuh couldn't push it out. Push it out how? Yuh push out di cum, yuh tan up and mek it run out. Mi never know yuh come in deh. And yuh drink water. But yuh never tell mi seh yuh come in deh. And piss. A man, let mi teach yuh something. Mi always a tell no woman and nuh listen. A man job is just to get as much woman him can. And a woman job is to just stick to one man. That's all. Yuh cyaan blame mi. So mi, miself, mi fi blame? Yeah. Listen to mi, I am pregnant. And yuh see di man weh mi did have, well, have di banana walk, him seh him done wid mi and him a go. But mi deh get bun and because mi never need him anyways, 'cause I nuh have no money. So, den if yuh gwaan, a yuh a di owner now. Mi a di owner? Listen mi, gi him di title, do. Fi gi mi title and him not even can feed himself. Yuh nuh see likkle banana dem weh him a sell, nah sell. But mi nuh have no money neither, mama. Mi tell yuh already. Yuh see money weh mi carry go pon date wid? Listen to mi. A borrow mi borrow dat deh money. Den yuh haffi go borrow again. 'Cause mi nah dash yuh weh. And mi nah gi him no jacket. Mi nuh borrow. Yuh think a funeral time? Mek mi a gi him suit fi wear go. Eh? Mama, a nuff man out deh have suit and cyaan even wear it. Well, mi nah gi him no suit. Him nuh need no suit. All di pickney not even like it a fit mi neither. How yuh da fit? Nothing. Yuh deh irritate mi now. Yuh deh irritate mi. Don't tell mi no foolishness. And how yuh have three pickney and mi never know bout dem? Well, that is for another story. Next time when yuh a look a man, yuh check dem background. Yuh always haffi check dem background. Yuh better yuh ask mi wah mi name. Dat yuh fi do. A tek yuh a tek mi man. Hey! A weh yuh a do? Yes, a wid mi man. Weh yuh a do man name? 'Cause Tom could never be your man. Hello, a nuh Tom him name. A nuh Tom him name. Okay, a nuh Tom him name. So yuh seh lie. Weh yuh a do yah so wid mi man? Mi tell a lie? Tom seh him don't have no woman. A lie. And right now mi pregnant. Baby, baby, a lie. And mi come to him fi tell him seh mi pregnant and him want mi turn round and give him a man jacket. Relax now, man. Relax now. Wah yuh mean yuh nuh no woman? Listen. A Tom him tell mi him name. That's why when him ask mi fi Joe. A Joe him name. So a deh Joe yuh did a talk? Yes, dat said one yah. Mi name Joe Williams. A beat mi fi beat yuh now, yuh know. Okay, so yuh a walk round and a tell other woman different name. No, yuh know how long mi a look fi yuh? Baby, mi nuh lost. When yuh a send di money to Western Union, mi nuh lost. Okay. Okay. So yuh a tek mi money and my gyal? So fi yuh money yuh tek care mi go a date. That's why yuh nuh have no man. Nah, wait no, mama. Mama, a nuh tek mi tek yuh man, yuh know. Yuh man change him personality and seh him change everything bout him. Him seh him name Tom, not Joe. No. So listen to mi. A yuh man yuh fi hold and beat. Let mi go. Let mi go. Let mi go. Come go on to yuh pickney dem now. Come. After so she have di three pickney dem wid. And mi good. So yuh nuh plan fi tek care a my pickney? Yuh better move wid yuh bastard pickney, yeah? Okay. Come here. Come, come. Yuh have di heart fi tell mi bout bastard. Watch out. Watch out. Yuh woman run up on mi. Let mi go. So let mi go. Let go off mi hand. No, listen up, listen up, listen up. We can talk over this. We could just talk over this. You, tek weh yuhself. Mi a go want mi pickney maintenance and mi pickney things dem. You know. No, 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 listen. We have a lot of things to deal with. You come. A who dat a knock down mi door? One and only. One and only. No more Shanice. Poochie, open di door. Open di door, Poochie. Yuh can just push it. Oh. Mi tell yuh fi push it, yuh know, mi never seh fi pop it off. No. Why yuh chop yuh mouth? So wah yuh eat? Bubble gum. So weh yuh get dat? Come on, gyal beat mi up and tell mi seh mi mouth stink. Somebody have to freshen up mi mouth. So, come here, come here, yuh gone too far. Come over here. Mi nuh want yuh siddung pon mi Your old table. Mi dining table. Yeah, mek we stay right here so. Gyal chuck mi, yuh know. And mi seh if mi nuh firm. Yuh nah give mi no time fi talk bout gyal chuck yuh. Wah yuh need fi talk bout? Yuh did mi deh explain to yuh. So far, mi nuh know. So wait, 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 wait. Ready. So if di girl never tell yuh seh yuh mouth stink and beat yuh up, yuh would know seh fi buy bubble gum? No. Okay. 'Cause all along mi a use Colgate, but it look like it not getting. Oh God. A wah do fi yuh breath? Seem like it expire. Anyway, weh yuh come bout? 'Cause mi nuh know weh. Come fi tell yuh seh a gyal beat mi up and mi want yuh come help mi beat her back. Eh? Yuh see, Tom, a nuh him right name. Him name, di girl seh him name. To di gyal beat mi, mi never have no sense. But mi tell yuh, di girl seh her man nuh name Tom. Her man name Peter. Wah dat mean? Di man tell mi lie. Yuh know, mi nuh like talk to yuh, no, man. Di same guy weh Weh have di money. Tell mi seh him a go gi mi 200. Memba seh mi and him mek a one, come to one agreement seh him fi gi mi 200 US fi mi hook up yuh to him. A di same man yuh a talk bout? Yes, and him tell mi seh him name Tom. So yuh come to mi bout it fa? 'Cause mi get beat up. So wah if yuh get beat up? A mi beat yuh up? Girl, mek mi tell yuh something. Yuh know seh mi nuh Mek mi clean mi throat fi da one here. Mek mi tell yuh something. Shanice, mi a yuh sister, but mi nuh rate yuh again. Mi tek back mi ratings. Mi used to fight gyal fi yuh from long time, long time. Long time days until now, mi deh fight gyal fi yuh. Mi stop. Yuh know why? 'Cause yuh vex over di $200. $200 alone mi woulda get. Mi woulda still a continue and get money, but yuh mek mi nuh get none at all. Mi did a go mek yuh get $10,000. Yuh seh no, yuh nuh want, yuh just show off, see yuh pack bag and go on vacation, waste a lot of year. Yuh go by di vacation already? Just listen mi and listen good weh yuh do to yuh owna sister. And tell mi if it fair. Memba seh yuh live wid yuh man and yuh and yuh man nah agree. Mi done plan seh when mi know di woman weh yuh seh him a cheat wid, mi nuh really live wid di man. It nuh matter. Mi visit di man. Mi don't care. A yuh man weh yuh deh deh wid. Mi nuh care. He come Mi and somebody else man. A nuh fi mi man alone. But mi just a tell yuh something. Yuh nah listen to mi. So how much man yuh waan have? Yuh see same thing weh mi a tell yuh? If yuh have a man, and yuh man a cheat pon yuh, weh yuh a go do, lef? Shanice, no, mi a cheat back. Shanice, mi nuh waan go back over dat again. Listen weh mi a seh, and listen to yuhself weh yuh a seh, and see if weh yuh a seh mek sense. Just try pick sense outta nonsense weh mi a seh to yuh. Shanice, after mi and yuh done talk weh mi a go do already, when wi find out who your man weh yuh did have before yuh go pick up Broke Wackle, weh yuh come seh have different name now. Memba seh, yuh know, mi and di man mek some arrangement, yuh know, wi come to agreement weh him a go pay mi $200. But yuh never tell mi how much money. It nuh matter if mi tell yuh or not, mi and sister, mi tell yuh seh man a pay mi fi line yuh up pon it. But yuh never tek too long. Go back a mi back, go mek one next gyal get $400 offa him man, so him man nuh gi mi not even dollar. Shanice, listen this if dat fair. Yuh wicked to mi, yuh turn hypocrite pon mi. So mi lose all a dem deh money deh, yuh know mi have mi bills dem fi pay. Dat a wickedness. Then now yuh find out seh di same man weh yuh mek mi nuh get di money from, yuh hide behind mi back, yuh go deh wid di man. Now yuh a chat bout di same man weh yuh go hide and deh wid, gyal beat yuh up. Weh dat have fi do wid mi? How dat concern mi, girl? Yuh fi tek yuh lick dem. Tek yuh lick. Dat nuh concern mi. Mi always go buss gyal ass fi yuh. Mi stop. Mi used to do it, but mi stop. Mi nuh waan hear nothing from yuh. Better yuh gwaan a yuh yard. Yuh hear mi a tell yuh? And mi nuh know why rain haffi come down when yuh come a mi yard. A send yuh send mi home? Yeah. So yuh nah come beat di gyal? No, mi nah beat no gyal fi yuh again. Mi tired. Because mi cyaan deh work fi yuh and yuh cyaan I wash my hand clean, clean, clean. Yuh see yuh put it, yuh all fi yuhself. $200, yuh know. 15, 30 Jamaican dollar. A nuh $200 alone mi go get. Every time a $200 alone dem go get. Mi nah mek it, mi nah mek yuh nyam him done before mi done. Mi alone cyaan tek off yuh all a him money, so mi when go get some money each time him waan talk to yuh pon my phone until yuh and him hook up. So mi nah have phone. No, mi nah give mi yuh number. Dat mi Listen to mi. Know what we talk about. Listen to mi now, no. And yuh go behind mi back go do Listen to mi now, Poochie. Di girl haffi get beat up. By di hook or di crook, yuh haffi come. Mi nah beat up nobody fi yuh, sorry. Mi nah come out to yuh yard, so glad rain a fall. Yuh nah no steak. No, mi nah, mi nah. Yuh nah no ham. No, mi nah nothing fi nyam. Yuh nah no pork. Mi nah have nothing fi nyam up yah. Mi hungry and mi nuh want no sardine. Nuh bother wid mi. Mi like nyam sardine. Mek mi nyam it. Mi nuh want no steaks. Mi nuh used to it. Mi allergic to steaks. Mek mi nyam mi sardine and mi king mackerel, 'cause yuh nuh used to dem sitten deh. Yuh used to lobster and stuff. So man dem haffi give yuh so. And lef yuh go look next. Watch how she a search for mi bags. Dat no wonder why di other day mi miss mi $100. Yuh know, yuh know, so feel like yuh want give mi. Yuh buy hot plate though. Shanice, tek it, tek it. Nuh bother. Just tek it and gwaan. Gwaan. A thiefing can't alone use fi hot plate, yuh know. Like a cheap one I buy. But it was nice coming over here to know that you won't be beating up the girl for me. But nuh worry yuh head, yuh see if yuh nah beat her, I go pay somebody fi beat her. Gwaan go put yuhself inna trouble, nuh call mi name and nuh give no police mi number. Gwaan, tek dat and gwaan, gwaan, 'cause mi cyaan see yuh. No. Look how yuh a nyam mi chewing gum. Like yuh never see come see. Tek it and gwaan wid it now. Tek it again. Bwoy, yuh can nyam mackerel so. Nyam mackerel. Nuh want no mackerel. I mean, yeah, mackerel, yeah. Gwaan, go eat. Come out yuh stale house and yuh door need fi knock, need fi fix good, 'cause every time mi come here, something new wrong wid yuh house. Yuh know what yuh need fi do? And yuh so rank and feisty. Stop tek people man and go fight fi yuhself. Mi nah fight no gyal fi yuh, 'cause nuh mi deh tek people man. Gwaan. Yuh see? She come back. Mi a go tek di money, and mi a go karate class, and mi go learn fi. Alright. And yuh see when mi learn, Yeah, yeah, yeah. all yuh mi a come. Yeah, man, go on. Watch. Dream yuh dream. Mi done talk to yuh, yuh know. Go on. If yuh, hey, gyal, mi fight yuh, yuh know. Hey, gyal, nuh ramp wid mi alone, mi and sister, mi owe yuh, yuh know. Mi tired fi warn yuh and tell yuh seh, keep one man. Yuh love people man and yuh nuh want fi yuh man give yuh money. And dat fi happen fi yuh. Gyal shoulda pop yuh head. Mi nuh know yuh come up yah so far and a come tek out mi things.